ХӀокху тӀаьхьарчу заманахь академикаш, генералаш чӀогӀа дебна Нохчийчохь. Хьалха совет Ӏедало долчу хенахь генерал ма вацара нохчех хьалаволуш дона. Даже герой олуш вацара Советского Союза. Ханпаши Нурадилов бохуш верг, иза дагестанец аьлла дӀаяздина вара. Ткъа хӀинца къаьсттина нохчех массарех генерал вина, массарех академик вина. КадыровгӀаьнна тӀера дӀадолийна иза, да, хьуна. Массо а генерал ву, массо а академик ву. Ткъа Кадыров Ахьмад КГБ сексот хилла волу, Адам кличка а йолуш адам. Иза совет Ӏедал атеистический долчу хенахь а Бухара деша а вахийтина, моллий дешар, дона. Цигара дӀа Саудовский Аравихула кхидӀа а деша а вахийтуш, дона. Цунах тӀаьхьарчу заманна куьйгалхо а веш, дона, нохчий галбаха, нохчаша чеченашна, нохчаша чеченашна Ахмат путь кхолла, иштта Ӏалашо йолуш болх бира. Ткъа иштта оцу кепара Дудаев полковник, стратегической авиации доверенное лицо КГБ олуш, дона, хилла волу, генерал звани а елла, генерал-майор звани а елла, Нохчийчу хьаваийтира, Нохчийчохь борзелахь катоха, яцахь сатоха аьлла, нохчийн къам карзахдаккха, иракарахӀотто а, дона. Иштта болх дӀаболийна, тахана и болх жигарбаьлла, иштта, дона, чӀогӀа ударными темпами дӀабоьдуш бу. Кадыров Ахьмад защита еш ша диссертаци аьлла, цхьа пал бира Нохчийчуьра академикаша а, оцу тӀаьхьарчу юкъахь а хилла болу, совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа, Ичкери кхоллаеллачул тӀаьхьа а хилла болу академикаша а, дона, цунах кандидат филологических наук вира. Тема диссертации «Дагестан» цӀе а йолуш, дона. Ткъа хӀун дара оцу диссертаци тӀехь а коьртаниг? Дерриге а кегар хи листачи, сацийча чекхдаьхчи чохь цо ша къастийнарг хӀун дара? Вай дайша ДегӀаста, вай дай христина бохуш тӀерхьа ду аьлла. Вай дайша олуш хилча долу, вай дайша христина бохуш тӀерхьа ду Дагестан аьлла, дона. Иштта, дона, кандидатский диссертаци защита а йина Кадыров Ахьмадах, дона, мехкан президент вира. Агентах, дона, КГБ. Ткъа цул тӀаьхьа цуьнан кӀантаха цхьана Махачкалинский цхьа вуьнех дина торговый елахь, цхьа экономический ю бохуш, Махачкалахь хьалха совет Ӏедал долчу хенахь а, дона, ахчанца доьшуш бара, доьшуш, дӀаваха оьшуш дацара иза, ахча эцна дӀавахчахьана. ХӀинца а тахана а долуш ду цигахь, дона. ХӀинца Нохчийчохь а ду иза, Дагестан совет Ӏедал долчу хенахь а дара. Россера а, дона, даже медицинский, цига Россехь поступать ца деш, Дагестане богӀура, цига институташкахь болх беш болу преподаватель шайн доьзал баллаш, дона. Суна, я сайна евзина ситуаци ю иза, дона. Иштта хьуна цигахь цхьа диплом делли, шена хӀун ду ца хаьа, тема ю ца хаьа, шена цхьа защита йина ша бохуш, цхьа хабарш дуьйцуш, Кадыров Люлькас, дона. Иштта цунах академик вира, член-корреспондент Академии наук Российской Федерации, дона. ХӀинца даьржина ду ала гӀерта цо дерриге а, дона, академик хилар. Академик хилар, генерал хилар иза, дона, пӀелг тӀе шаьш тухуш йолу башха кхин доггара хьесап долуш а дац. Шайна болх беш хилчахьана уже направо-налево дӀалуш ю и академикаш, дона, академикаш, генералаш, Герой Советского Союза, России бохуш йолу медалш, дона. Массо а кресташ дӀалуш ю хӀинца, дона. Шайна болх бичахьана жуьгташ, дона, Россера. Иштта оцу кепара баьржина боху заманахь и генералаш а, юха и учёный, филологаш а, дона. Масала, вай хӀинца цхьана боьрша стагана тӀера дӀадолор иза, дона. Цо боху, ГӀазкхий ала деза, оьрсий ала мегар дац. Уьш мижгий бу, уьш шалахь бина бу, уьш къаьхьина, къемат кху да, су да бохуш, къамел дуьйцу цо дона. Вай дайша цкъа а олуш ца хилла, царах гӀазкхий, оьрсий, вернее. Оьрсий олуш ца хилла, гӀазкхий бу уьш дона. Ша тешалла а до цо, гӀазкхий бохург бода бохург ду иза, боданера. Ӏарб маттахь дона, гӀазакхаьхь бохург. Бода бохург ду иза. Ткъа оцу кепара и дош хьалаьцчи, бода бохуш дерг дош хьалаьцчи, нохчал баккхий гӀазкхий бац. Массо а нохчий бохург санна, дона, тахана боданехь ву. Вац аьлча бакъ а дац. Муха ву боданехь? ХӀинца йоккха хан яц, Ельцинс, Путинс дона, мочить в сортире бохуш, нохчашна тӀе бидда телла. Йоккха хан яц. И хан йицъяла а ца тигина, декъий шелдала а ца тигина, барз тӀе буц яла а ца кхийна кешнашкахь, цара хӀаллакбинчу нехан, берий, зударий, боьрша нах а дона. Кадыров а Деле а вина, оцу жуьгташна, кремлевский жуьгташна болх бан буьйлабелла. Боданехь ца хилчи, кхетам байна, хилларг дицдина, оцу кепара шаьш хӀаллакдинчу жуьгташна болх бан гӀур вуй цхьа а дона. Боданехь ца хилча, гӀур вац. Кхетам, синкхетам болуш, цхьа жимма а мозгаш чохь цхьа хьаса а болх беш верг а гӀур вац, шен дай байинчуьнга, шайн доьзал хӀаллакбинчу нахана цӀога хьекха, мотт хьекха болх бан а дона. Шайн махкара нах хӀаллакбан гӀур бац. ГӀур бу гӀазкхий, боданехь болу нах, кхетам боцу нах, тентакаш, уьш гӀур бу. Ткъа ас дукха хьалхе дуьйна яздина сан ролик тӀехь, Нохчийчоь рогӀера шолгӀа яхӀуд мохк бу аьлла дона. Чечня — Новая Иудея аьлла, керла Иудея, керла яхӀуд мохк. Оцу хенахь ма соьца вообще дона, тарраш тапчанаш а яьхна, тӀом бан арабевллера чеченаш дона, бакъ дац бохуш дона. Тахана гуш дац шуна? Жуьгтийн мохк бина-кх аш нохчийн махках, жуьгтийн мохк. Жуьгташна кӀел буьйжуш мохк. Жуьгташна мотт хьокхуш болу мохк бина-кх аш цунах. Бакъ ду. Иштта дона оцу накъоста бохуш долу и дош а гӀазкхий нохчашна чӀогӀа догӀуш ду. Чеченаш, нохчашна аьлча, чеченаш догӀуш ду. Кхетам боцуш, хьекъал доцуш, хӀума дага ца догӀуш, боданера нах бу уьш дона. Иштта боданера нах а оьрсашна юкъахь а бу. ХӀунда бу? Уьш а бу нохчий санна, хӀора нохчий хӀора 50 шо мосса дела а дона, хӀаллакбеш лелийна бу жуьгташ дона, шайн тӀаьхьарчу заманахь а гӀовтта дуьхьало ян къам ца хилийта. Ткъа оцу кепара а дона, 19-гӀа бӀешерашкахь дуьйна вай хӀокху замана, 1100 шо, 200 шо герга дона, зама от Рюрик бохучун тӀера дуьйна хьа дона, оьрсий кога кӀел латтийна бу. Ялхой бина, хӀаллакбеш. Нохчашна тӀехохкуш, нохчий царна тӀехохкуш, хӀаллакбеш дона, нохчий уьш а хӀаллакбеш дона. Иза аса Солаш Мирзаевич, Султан Мирзаев бохучо Ӏарб-махка ваханчуьнгахь, цигахь шайн тундас, жуьгтийн раввина дийцира бохуш, цо дийцина иза сурт далийра шуна сайн роликс дона. Иза Султан Мирзаевич вевза шуна, тахана а волуш ву шуна, цуьнга хатта а мегар ду шуна дона. Бакъ дарий, хилирий иза къамел аьлла дона. Цо дийцарехь, хьалхара тӀом болчу хенахь ша дона Саудовская Аравия вахийтинера фетв къастам бан, кехат да. ТӀам тӀехь велларг лийчо оьшу, ца оьшу дона, гӀазотехь велла ву я вац аьлла, и къастам бан кехат да вахийтинера ша. Цига дӀавахча цара чӀогӀа газават деш ду шу, аша ма-дарра газават де аша дона. Аша оьрсий а хӀаллакбе, оьрсаша шу а хӀаллакде, шу шайн новкъа догӀуш ду, тхуна ма эшшара аьлла а дона, кехат а делла цара дона. Ша паргӀатваьлча цигахь цхьа нохчийн жима стаг кхийтира шех, цо ша ДегӀастанара веана ву аьлча дона, хьаша вина, ша волчу кхайкхина вигира ша дона. Цигахь шаьш хевшина Ӏаш, цо элира, жима ХӀавай аравалийтахьа, вайшиъ вистхилийтахьа аьлла дон. ХӀавай аравала цхьа коридор елахь, цхьа балкон елахь, цхьана аравала хилла кху ши дон. Цо элира боху шен нана а жуьгти ю, шен хӀусамнана а жуьгти ю, нана жуьгти хилча, значит, хӀусамнана, нанас ялош ма яй цунна кӀантана зуда дон. Иза а жуьгти ю, шен студа Раби ву, раввин. Цо дуьйцуш хезна шен нохчаша шаьш дуьхьал генара ца девза. Шайх Мансуран тӀераме. Шайх Мансур 1750 год иштта дон, генара хан яц Шайх Мансур хилла дон. И генара хан яц, эцу тӀераме царна шаьш довза а девза, иза къаьстина а ца девза царна шаьш. Ма-дарра а ца девза, оцу хенахь дуьйна а дон. Ткъа нохчий дукха хьалхе дуьйна бийцина бу. Делан салам Муса-пайхамар дуьхьал ша хьийзочу хенахь жуьгташ Мисар-пачхьалкхера арабаьхна гӀамаршкахула балочу хенахь, 40 шарахь дон, гӀамаршкахула йиллина Дала жуьгтий дон. Церан къардайна хиларна а, церан шайн тӀе цӀа берзарна а дон. Цо элира, собар де аша, тӀаьхьара заманахь цхьа жима къам гӀоттур ду, оцу белгалонца хӀаллакдийр ду шу аьлла дон. ТӀаккха иза тидаме лаьцнера жуьгташа дон. Юха цул тӀаьхьа Ӏийсас а элира ша хьийзочу хенахь, цара къамелаш дуьйцуш, ямартлонаш лелош ша хьийзош дон. Собар де аша, тӀаьхьара заманахь цхьа жима къам гӀоттур ду, оцу белгалонца хӀаллакдийр ду шу аьлла. ТӀаккха иза а тидаме лаьцна дара. Юха тӀаьхьа, юха тӀаьхьа, дон, Мухьаммад-пайхамар веанчу хенахь, цо элира, куьг ластийна, Делан салам хуьлда цунна, дон, къилбаседанехьа, северехьа куьг ластийна, цо элира: собар де аша, тӀаьхьара заманахь оцу агӀорхьара цхьа жима къам гӀоттур ду, оцу белгалонца хӀаллакдийр ду шу аьлла дон. Ткъа иза тидаме а лаьцна, юха цо гайтина йолу агӀо север, Арави, тахана йолу Нохчийчоь, хьаьжча карти тӀехь ши вуьш тидам беш гур ду шуна дон, Нохчийчоь Аравирахьа хьаьжча северехь ю. Жима къам аьлла йийцина йолу белгало дон. ТӀаккха шайн цу агӀор дӀасабаьржина Ӏаш болчу шайн нахе хабар дахьийтинера шайн молланаша дон, шайн баккхийчара. ТӀаьхьарчу заманахь гӀатта хьакъ долуш жима къам муьлха ду белгалдаккха аьлла дон. Цхьана денна, цхьана бетта, цхьана шаре болх бац иза дон. 10 шо, 100 шо дон, тидам бан безаш хьал ду и дон, къам къасто дон. Ткъа и къам тӀаьхьенна ойла а ца еш, шок тоьхначуьнга дӀа а хьовдуш дон, дагадеанарг дан а деш дон. Иштта гӀатта хьакъ дерш дон нохчий карийнера, иштта белгалбаьхначул тӀаьхьа и нохчий оьрсашна кочадолуш, оьрсий нохчашна кочадолуш, вовшийн хӀаллакбойтуш бу уьш дон. Шайна хаахьара вовшашца тӀом бийр бацара цара. Цхьаьна а кхетта, жуьгташна дуьхьал тӀом бийр бара цара, шайна юкъахь питана лелош болу, элира шен стундас дон. Аьлла дийцира Сволочь Мирзаевича Султан Мирзаевс дон. Хьан муфти хилла волу Нохчийчохь. Тепсуркаев вара, мила вара иза? Цунна хьалха, Тепсуркаев аьлча, мила вара иза, БайӀаьла бохучун хьалха муфти хилира Сволочь Мирзаевич. Иза хьалха БатукаевгӀар Мехк-кхелехь болчу хенахьа церан первый заместитель ву бохуш вара. Иштта цо ша хилар дуьйцу оцу къамелца дон. Цу хенахь аса иштта дӀаяздан, тахана гӀирс бацара тахана санна дон. Шозза ладуьйгӀира аса. Сарахьа цо дуьйцуш, юха Ӏуьйранна повтор йора церан делкъа хиллалц селханлера передача повтор еш дон. Иштта шолгӀа а ладуьйгӀира аса, галваьллий те суна, хетарг хетий те тахана, хезий те суна аьлла дон. Цо ма-дийццара дуьйцу аса шуна дон. Иза тахана волуш ву шуна, хатта мегар ду шуна цуьнга дон. Иштта дон, и оьрсий нохчий кочадолуш, нохчий дон оьрсий кочадолуш хӀаллакбойтуш бу аьлла дийцира бохуш дуьйцура цо дон. Ткъа иза ма-дарра дийцича бакъ долуш ду, хӀора 50 шо массеран хӀаллакдеш ду, оьрсий нохчий кочадуьйш, нохчий оьрсий кочадуьйш дон. Цхьацца пурстоп дехьара а, сехьара а жуьгтий хьалха а ваккхий. Тахана Кремлехь ПутингӀар бу, Нохчийчохь КадыровгӀар бу, цул хьалха Дудаев вара, кхиберш дон. Иштта жуьгтий бовлуш бу нохчашна юкъахь, болуш бу. Ткъа цундела иза юкъахь барт ца хилийта дуьйцуш ду тахана дуьйцуш долу оцу накъост къамел. Аса иза шуна хозуьйтур ду шуна хӀара къамел дон, аса сайгара дуьйцу са бахийта шуьга дон. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам маршалла ду шу, шуьга, лераме махкахой, сирри дика хуьлда шу. Доцца цхьа дехар, алар, тӀедиллар ду-кх вай. Оцу гӀазкхех оьрсий бохуш, чӀогӀа шордала доьдуш ду-кх вайна и бахар. Нийса дац иза. Вай дайша, нохчийн къоман баккхийчу нах, къаноша цкъа а царах оьрсий олуш хезна вац со. Я сан хенарчу нахана а ца хезна. ГӀазкхий бу уьш, вай дайина болу гӀазкхий бу уьш, даиман хӀокху масийтта бӀешарахь. ТӀаккха цхьана воккхачу стага элира, чӀагӀдеш ца боху ас, и гӀазкхий хӀунда аьлла аьлча, гӀосикъин олуш дош ду аят чохь. ГӀосикъин иза вакъаба аьлла ду-кх иза Фалакъ чохь. Ӏаьржа бода боху маьӀнехь цундела аьлла ду царах и аьлла. Цунна ас чӀагӀ ца до иза, цхьаболчара кхечу агӀора туьду иза. ТӀаккха я чалахь бина муьжгий, и ши дош, и ши цӀе бен церан яьккхина а яц, я йолуш ерг яц. Оьрсий вай дош дац. Вай аьлла а дац. И гӀазкхий, и муьжгий шайх алар ший дӀатоттуш, сийсаз йоккхуш шайн ший и ши цӀе йолу дера. Шайх дӀаэда къаьмнаш леррина, коммунистийн боьхачу пачхьалкхо, къаьмнаш эдеш, юьхь, яхь, бух бохош, дин дохош, и къаьмнаш охьачу хенахь, воккхавеш гӀазкхий ву бохуш, и ву моьттуш берш дуккха а бу, и моьттинарш, и чудоьлларш а бу вайна юкъахь бале бевлла. Оцу шина цӀаро новкъарло йо дера, оцу шина цӀаро шаьш тӀе ца дуьтуш нохчийн къомо дӀатоттуш долу дера. И ши цӀе дӀа а яьккхина, оьрсий баха буьйлабелла уьш. И коммунисташ баьхкинчу хенахь долийна ду цара иза. Къаьсттина Сибрера цӀа даьхкича. ХӀинца юханехьа шорделла и таханле тӀаьхьарчу хенахь. Нохчийн маьрша пачхьалкх юьйцуш болу хьалхабевлла лебарш цхьаберш, политикаш. ЦӀе ца йоккху ас, там ца бан. Уггар гӀарабевллачара оьрсий бохуш гуш ду вайна. Нийса ма дац иза. ГӀазкхий бу уьш. Муьжгий бу уьш. А муьжг стенах аьлла аьлчи, муьжг олуш цхьа асар ду долуш, олура баккхийчара. ЧӀогӀа сиха даьржаш, массо а ялта талхош. Сиха катоьхна дӀа ца даьккхичи, цо шадолу ялта хӀаллакдохули. Цунах тардина аьлла ду муьжгий, мужик бохучух аьлла дац, муьжгий иштта аьлла ду олий. Иштта делахь а, вуьшта делахь а боху-кх вай. Вай дош дац оьрсий боху, ма баха царах иза. ГӀазкхий бу уьш. Оцу цӀахь болчара тахана къаьсттина чӀагӀдеш леладо иза. Коьртехь волчо гӀазкхий олу. И муьжгалла шайна чудоьлла болчара оьрсий боху. Иштта доцца ала лерина дара вай, ма баха царах и оьрсий. ГӀазкхий бу уьш, муьжгий бу-кх уьш. Дала вайн кочара бахарш, Дала гена дӀабахарш. Марша Ӏойла шу. Диканца Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Шуна ма хетта хаьара, шуна ма хазара, хӀокху накъоста иштта боху дона. Царех оьрсий ма ала, гӀазкхий ала. ГӀазкхий тахана нохчий, чеченаш бу-кх, нохчий, чеченаш бу-кх гӀазкхий. Царел чӀогӀа боданехь къам дан а дуй тахана дона. Шайна тӀехь тел болуш болу битта ца гуша, оцу шайна тӀе битта теьллачарна мотт хьоьхуш, и цӀог цӀандеш дона. Царна хьалхара дехьа бахана украинцаш бойуш, кхечу арабовла Сирехь берш бойуш, кхечу нах, кхин къам дуьйцуш, Дагестан, ГӀалгӀай мохк, массанхьа чу леташ, уггар чӀогӀа боданехь берш чеченаш бу-кх дона. Царел гӀазкхий муьлш бу, царел баккхий гӀазкхий? Бац хьо дуьнен чохь. Кхин царел баккхий гӀазкхий бац хьо дуьнен чохь. Бац. Бу аьлча, бакъ а дац. ГӀазкхий боданера стаг бохург ду, кхетам боцуш волу, Ӏовдал стаг бохург ду, гӀазкхий бохург. Ӏарб маттара ду и дош дона. Ткъа ХӀинца кхин цхьаъ ю зуда. Иштта оцу кепара филолог а хилла, историк а хилла, кхетам бала гӀерташ. Ткъа хӀинца зударий ма божа яла алсам ала мегар долуш, ФСБ-н болх беш бу. ФСБ-н. Бац аьлча, бакъ дац, шу зударий цхьаьна болх беш бу, шу мехкарий цхьаьна болх беш бу, уже ФСБ-на, КГБ-на, Росгвардина, кхечарна, полицехь уьш боцуш меттиг яц. Оцу пхьош тӀаьхьа а йолу, задча санна, пхьош тӀаьхьа а йолу, пхьош бовш лелаш бу уьш. Тахана зударий алсам болх беш бу. Массо а агӀор болх беш бу. Хьага а хьаьгна а бу болх бан царна. Оцо дуьйцу Ичкери боху дош Лермонтов шен «Валерик» бохуш стихотворени тӀехь далийна а ду, иза Ичкери бохуш. Ткъа Лермонтовс дешан маьӀна ца даладо, хӀокхо дешан маьӀна ца даладо. ХӀун ду Ичкери бохург? Иза Дала шен китабаш тӀехь далийна ду-кх и дош. Шен китабаш тӀехь Дала далийна ду-кх, дукха хьалхе дина, тӀаьхьара заманна тӀедужуш далийна ду-кх и Дала. ХӀара дуьне ма юьхьанца дуьйна чекхдаллалц зӀе йолуш дай, зӀе. Юкъара зӀе хеташ ма яц, хӀокху дуьненан Дала иштта хӀоттийна ду хьал дуьненан, адамийн хьал. Шен заманахьа Ӏийса 30 ахчанах, шекалах, воьхкинарг мила ву? То есть римский ахчанах. Иуда Искариот ву. Иуда Искариот, ЯхӀуд Искариот. Искариот. Оцу дешан аша тидам бина таллахьа, тахана Чечня бохуш долу дош санна хийцалуш карор ду шуна. Чечня тахана оьрсаша кхечанхьа Чечня олу, Чечня олу, кхидерг олу, Чечня бохуш тӀедалош ду. Чечня олу цӀера хьадала ду и дош бохуш ду. Ткъа и Ч бохуш элп доцучу къаьмнашкахьа Ш а туху, С а туху цунах. Сасаный, Шашаный, Цацаный. Иштта хийцало-кх и дош, и Чечня бохуш долу дош. Ткъа и Шашан бохуш дош тӀера хьа ду иза. Товрат тӀехьа Леви тӀаьхьенаха хилла Шашан бохуш накъост. Леви тӀаьхьенах. Оцу тӀехь яздина ду шуна, бено жуьгташна юкъара хьадогӀуш ду шуна дош, бено бохург, дӀай бохург оцу юкъара хьадогӀуш ду шуна. Дуккха а тахана долуш долу тайпанийн цӀераш а жуьгташна юкъара хьайогӀуш ю. Ас цундела ала дара и, Чечня новая Иудея, керла Иудея ю нохчийн мохк аьлла. Цундела ала дара, сайна хууш дела, Дала сайн кхетам беллий дела. Ткъа иштта и Искариот, Ишкариот хийцалуш ду. Цу хенахь Искариот, Иуда Искариот ву иза. Ткъа маьӀна хӀун ду? Ис, ис, иш. Работник бохург ду иза. Тюркоязычный, хьалхалера ширачу маттахь, нохчийн къоман тӀе догӀуш ду, Урарту, ИбрахӀим замана, иштта оцу тӀе тиддаши, кхечу къаьмнаш юкъахь хийцадаларца, иштта трансформироваться до-кх оцу дашо. Работник, белхало бохург ду, иш бохург, ич бохург, белхало, работник. Иш, ич, ис. Иш, ич, ис. Работник бохург ду, работник. Кха, вайн нохчийн тахана а долуш ду, кха, это земля. ДӀадуьсуш долу кха делахь, тӀехь Ӏаш волу кха делахь. Ари пространство. Работник пространства земли, работник земли, внутренний работник. Оцу кепара Ичкери олуш хилла тахана Нажи-Юрт оцу агӀорхьа йолчу меттигах. ХӀунда вайн юкъахьа жуьгтий дукха хилла, цара юкъадеана ду, туьркашна юкъара хьадеана ду, шайн дӀасалелаш хилар терра, хьалхара заман тӀера дуьйна хьадалийна, тахана гӀумкий тюркоязычный бу, гӀумкаш вайн юкъахь бу, уьш а. Цара тиллина ю и цӀе Ичкери аьлла. Работника земля, земля работников или земля жителей. Иштта кхетам болуш ду. Хьалха Иуда Искариот вара. И Иуда мила вара? ЯхӀуд вара иза, дона, Якъуб кӀант хилла волу ЯхӀуд. Аса шуьга олуш ду, адам тахана цхьана заманахь дац дуьнен чу деана. Адам, дона, дукха хьалхе дуьйна дуьнен чу догӀуш, дӀадоьдуш, дуьнен чу догӀуш, дӀадоьдуш, дуьнен чу догӀуш, дӀадоьдуш шайн мохь гулбеш ду, барт хоттуш деана, дона. Цхьана дахарца гулбеш бац и мохь, цхьана дахарца гулбеш хилча дукха бераш, дона, кийрара хьа а довлий, дона, леш ду, кийрара хьа довлуш а дойуш ду. Мохь гулбан хан юьтуш яц дукха долу адаман цхьана дахарца, дона. Цундела юьхьанца дуьйна и дахарш хьадогӀуш ду, вай календарь санна, дона. Цхьа де дӀадаьлли, дахар хийцадели, шолгӀа де тӀедеана, дахар доладели, и дӀадаьлли, чекхдаьлли. Иштта шера, бетта календарь санна, дона, хьадогӀуш ду хӀора адамийн дахарш, дона. Дуьнен чу бахкар, дӀабахар, дона, мохь гулбеш шайна, маьхьшар барт хоттуш деана. Иштта, дона, юкъадаьлла цу хенахь Искариот Иуда мотт тоьхнарг, Ӏийса воьхкинарг, Юсуп воьхкинарг 20 ахчанах. Иза Искариот Иуда ву, ЯхӀуд. ЯхӀуд бохург хӀада бохург ду, дохаде, хӀаллакде бохуш дерг ду и дош, дона. Цундела жуьгташа шаьш дохош дерш ду, хӀаллакдеш дерш ду шаьш олу. Наха хӀуъа деш делахь шайна товр дац, шаьш и дохор ду, хӀаллакдийр ду олуш бу жуьгтий, дона. Цу тӀера ду ЯхӀуд бохург, иудеи бохург, иштта дохош, хӀаллакдеш берш бу уьш, дона. Иштта, дона, вовшахкхетта тоба ю тахана филологашший, пурстопашший, генералашший хилларш, дона. ЯхӀуд тоба ю, дона. Дохош, хӀаллакдеш, цоьстуш, тало деш цунах, тӀе бехал туьйлуш, дона. Ичкери Кадыров Ахьмад ву иза, иза а сан ролик тӀехь дийцина ду, дукха генара хьавогӀуш ву Ахьмад, дона. Тахана цуьнан кӀант, Зелимха бохуш хилларг, тахана волуш, висина волуш волу Кадыров Люлька, дона, Рамзан олуш верг. Иза Зари Фариси бохуш хилларг ву, несо ЯхӀудан вина волу, несо вина волу. Тахана дуьнен чохь болуш бу, церан жуьгтий, дона, и несо мардена вина волуш волу ши кӀант, дона, чӀогӀа ларам беш ву, хӀунда къотӀалгӀа вина волун дела. Жуьгтий къотӀалгӀа динарг а, иблисе дерг а чӀогӀа лараме лоруш ду жуьгтий, дона. Иштта, дона, хьадогӀуш ду. Ткъа Дала шен лайша уггар боьхачу, уггар эхь-бехк дайна, тиладелла, цамгар чӀогӀа йолчу нахана юкъане шайн пайхамарш бохуьйтуш бац, хӀунда аьлча лор оьшуш вац могуш долчу къамна, могуш волу стагана. Лор ца оьшу цунна. Цомгуш стагана оьшуш ву лор, дона. Цундела жуьгташна юкъе а дукха бахийтина пайхамарш, дона. Нохчашна юкъа а дукха бахкийтина иза пайхамарш, дона. Авлияаш олуш бу и пайхамарш, дона. Делан доттагӀий, валиш. Авлияи, множественное число, вали бохуш, доттагӀа бохуш тӀера. ИбрахӀим шен доттагӀа ву аьлла дӀаяздина, дийцина ду. ТӀаккха пайхамарш Делан доттагӀий бу. Цу тӀера хьан ду авлияаш боху. А чеченаш ма, дона, ахлабийча, дона, дена, нана неӀалт кхайкхош, дона, авлияаш луьйш хуьлуш бу. Делан доттагӀашна иштта хуьлийла, вуьшта хуьлийла бохуш, дона. Иблис доттагӀа ца хилча, царна мегаш дац, иштта бу тахана чеченаш, дона. Иблиса дукха доттагӀий бу авлияаш, дона. Иблис авлияаш дукха бу, тахана Кадыров Люлька церан иблис авлия ву, вали ву. Цуьнан да иблис вали ву, цуьнан дешиша Хошкахь-Бог иблис вали ду. Тахана муфти иблис доттагӀа ву. Тахана массо генерал иблис доттагӀа ву, массо академик иблис доттагӀа ву. ХӀунда Далла дуьхьал болх беш бу уьш. Иблисан доттагӀий хилла, иблисан накъостий хилла. Иштта дона дуьйцу вай хӀинца кху юкъахь оцу зудчо дуьйцург хозуьйтур ду шуна. Тахана дукха бу и зударий дона болх беш ФСБ-на. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Ичкери бохуш долу дош дуьйцу цунах, сайн ойла йовзийта лаьара-кх суна. Лермонтов бохуш гӀазкхий яздархо ву. Цо шен поэма язйина 1840-чу шарахь «Валерик» аьлла. И цу «Валерик» тӀехь цо хӀун яздо хьовсийша. Раз это было под Гехами, мы проходили тёмный лес, огнём дыша, пылал над нами лазурно-яркий свод небес. Нам был обещан бой жестокий из гор Ичкерии далёкой, уже в Чечню на братний зов толпы стекались удальцов. И цигахь цо билгалдоккхуш дош Ичкери ду-кх. ТӀаккха Эрнест Шандр бохуш французский антрополог ву, цо Кавказе ваханчу хенахь шен тептар яздина-кх. Иза 1885-гӀа шо ду-кх. Цигахь цо шен Les Recherches anthropologiques du Caucase аьлла, антропологические исследования Кавказа аьлла, киншка яздина-кх. И цу тептар тӀехь цо билгалдоккху, иштта лаьмнашкахь Ӏаш къаьмнаш ду, на равнине Ӏаш къаьмнаш ду, нохчийн къаьмнаш аьлла. Цхьаъш les Чечens бу, вуьш равнине Ӏаш берш les Ичкериens бу. Цу ши категори билгалйоккху-кх, les Чечens, чеченцы олу цо, и les Ичкериens, ичкерийцы олу цо. Суна схьахетарехь, цо и ши категори билгалъяккхар бахьана хӀун ду аьлча, иза вай тайпанаш ду, уьш по категориям распределить дархьама деш ду цо иза. Иза 200 шо хьалха яздина тептар ду шуна. Ичкерийцы аьлла билгалдоккхуш, французо. ТӀаккха 30 шо хьалха хӀун хилла вайн Нохчийчохь? 1990-чу шарахь, 27-гӀа ноябрехь нохчийн къомо дӀакхайкхийра маршонан некъ беза аьлла, оьрсийн пачхьалкхехь Ӏе ца лаьа аьлла, иштта декларация суверенитета тӀелецира. Цул хьалха национальный конгресс хилла, нохчийн къомо юха а билгалдаьккхира шайна маьрша даха лаьа аьлла. ТӀаккха нохчийн къомо векалш харжа а хаьржина, Джовхарна тӀебахийтира. Джовхар цу хенахь Балтийский пачхьалкхехь армехь, советский армехь шен болх беш вара. Цуьнга хьан цӀа вола аьлла, тӀе хабар даийтира. Къаьсттина Джовхарна тӀе хӀунда даийтина и хабар? ХӀунда аьлча боккъал цу мостагӀа вай дӀакъаста лууш хилча, оцу мостагӀийн система йовза езара, оцу мостагӀийн пачхьалкх йовза езара, цу политика йовза езара, методика йовза езара, цуьнан арми йовза езара, стратегиш йовза езара, доцца дийча и мостагӀа, и вовза везара-кх. И мостагӀа вовзаш волу саг оьшура-кх и маршонан некъ дӀакхехьа. Цундела Джовхарна тӀе нах бахийтира иштта хьан вола аьлла. ХӀунда аьлча иза идеальный кандидатура яра-кх, цунна и оьрсийн пачхьалкх йовзара-кх шен пхи пӀелг санна. ТӀаккха юха президент харжам хилира вай, и президент харжам хиллачул тӀаьхьа юха нохчийн пачхьалкх цӀе тӀелецира-кх, нохчийн Ичкери пачхьалкх аьлла. И Ичкери бохуш долу дош дуй, иза ассоциироваться деш ду нохчийн историца. 30 шо хьалха хилла истори, цуьнца ассоциироваться деш ду. И ши диссоциировать дан ца дало-кх, хӀунда аьлча и ши цхьаьна догӀуш ду. ТӀаккха и дош дуй, и Ичкери дош. И дискредитировать дан гӀерташ тахана оцу оьрсийн оккупационный администрацехь болх беш нах бу. Массо а хенахь шу Ичкери, шу Ичкерис динарг гиний бохуш. И Ичкери бохуш долу дош дуй, цхьана адамна тӀеяздан гӀерташ а бу. Иза нийса дац, хӀунда аьлча и цхьана саго юкъадаьккхина дац иза. Цхьана адамо юкъадаьккхина дац иза. Иза нохчийн къомо йина йолу выбор юй, оцу выборца цхьаьна юкъадеана дош ду иза. Вай тӀелаьцна дош ду, вай пачхьалкхо тӀелаьцна дош ду иза. Вай къомо тӀелаьцна дош ду иза. И тӀаккха и дош сийсаз доккхуш хилча, и дош дастам доккхуш хилча, и дастам доккхуш болу нах буй, цара дастам вай къам доккху. Цара вай къам ца лору, хӀунда аьлча цу къам лоруш хилча, цунна атрибуташ, цо бина болу харжам лоруш хуьлу. Цундела и Ичкери бохуш долу дош дуй, цунах цхьа дӀа ма къахка. Тахана оккупационный администраци Нохчийчохь яра аьлла, цо аннулировать ма ца до хилла йолу факташ, хилла йолу исторический процессаш, хилла йолу политический процессаш. И 30 шо хьалха Нохчийчохь хилла долу хӀуманашна тахана тоьшалла дан нах бу. ТӀаккха шорта яздина тептарш ду. Муьлхха а университет, база данныхь хьо чу вахча, ахь The Chechen Republic of Ichkeria аьлла, ахь чу яздича, хьуна дукха научный статьяш хьан гуча а йолу. Цундела и хилла йолу факташ юй, уьш иштта сиза хьаькхна дӀа ца йолу-кх уьш. Цундела шен Ичкери дош хезча, цхьа спокойно тӀелаца иза, паника а ца йоккхуш, цхьа шайн стресс ца хуьлуьйтуш, да, иза вай хилла йолу исторический процесс ю, иза вай къомах вай нисдан наследие ю. Цунах долу вайна меттиг бац, иза вай тӀелаца йиш ю, цунах дӀа а ца кхехкаш. Соьга хаьттича, и Ичкери вай хиларна, иза доккха хӀума ду, и цунах соьга хаьттича, кхиболу къаьмнашна хьалха корта вай хьалаайба вайна бахьана а ду, и цунах вай дозалла дан а деза. Шуна ма-хеззара а дона, зудчо иштта боху дона. Кхо тешалла до, Дудаевна а тешалла. Дудаев дона валийра-кх дона. Генерал ма полковник волчуьнгара генерал звание а елла, хьаваийтира боба. Борзалахь катоха, яцахь сатоха аьлла. Цо хьайиллира-кх и Ичкери бохуш йолу иза а ден агӀо. ХӀунда? Дукха хьалха дуьйна, хьалха Ӏийса жуьгтийн махка веача, цунна дуьхьал хилла волуш и воьхкина волу предатель Кадыров Ахьмад, Иуда Искариот, кхузахь юха а хилийта, гучуваккха. Дала иштта зӀе а ю-кх хӀоттийна оцу заман дуьхьа. Цу хенахь хилла волуш волу Иуда Искариот кху агӀор вен волуш волу Иуда Ичкери Кадыров Ахьмад дуьхьа. Цхьаъ ву-кх иза. Дала тешалла ду-кх тахана корта а болчунна, тӀелаца хьуьнар а долчунна, къонахалла а, деналла а долчунна гойтуш билгало ю-кх и дуьхьа. Яц, яц хӀуманашна гойтуш дуьхьа. ДӀадуьйцург хьалаца корта бахчунна. Гуш долу де ца девзачунна, ца гучунна, лергаш чу тӀаш таӀийначунна, бӀаьргаш дӀакъевлинчарна гойтуш йолу билгалонаш ма яц уьш дуьхьа. Тахана массо а агӀор йийцина йолу билгалонаш гучуйохуш ма ю шуна. Дала тӀаьхьара зама хилар гойтуш шуна. Кхано шена дуьхьал маьхьшарахь барт хӀотташехь дуьхьа, шу делха ца делхийта. Тхуна хиънехьара, тхуна гайтинехьара, тхуна ваийтинехьара хьеха стаг шуьга ца бахийта. Тахана дерг хьагойтуш ду-кх шуна, тешаллаш ду-кх шуна хьалха охьадехкина, бӀаьргаш бевлла шу диссарш дуьхьа. Къарделла шу диссарш дуьхьа. ЛадогӀа ца лууш верг, ган ца лууш верг. Дерг гойтуш ду-кх шуна. Тахана соьх дӀахервелларг, цунах со дӀахервелла ву шуна. ДӀахервелла шуна. Далла хьалха со цунах дӀахервелла ву шуна. Ас тешалла дийр ду шуна Далла хьалха, суна вевзаш вац, я вайна ца гергахь вац аьлла. АллахӀана хьалха ас тешалла дийр ду шуна. Суна и адам девзаш дац. Царна со а ца вовзара, хьо а ца вовзара, суна уьш ца бевза, хьуна а ма бовзийла уьш, эр ду ас, АллахӀе хастам хиларе. Иблис накъостий бу уьш дуьхьа. Иштта дуьхьа хьерабевлла тахана шаьш хӀун юьйцу а ца хууш, шаьш хӀун лелайо а ца хууш дуьхьа. Ахчанах Ӏеха а белла. И ахча а делира дашох дина дуьхьа. Кехат, цӀоган кӀел хьакха а пайденна доцуш, цӀаро дагош, къуно лачкъош, хино хьуш, хӀаллакьхуьлуш ма ду шу, бахам а бу хӀаллакьхуьлуш. Шу ахча а ду, аша мел гулдинарг а ду. ХӀинца йоккха хан ца йи шуна, беттанашкахь дагардан хан ца йисина шуна, шаьш тахана оццул чӀогӀа адам цӀийна йолуш, адам хӀаллакдеш гулдинарг а шайх Дала карор ду шуна, дайна карор ду шуна иза дуьхьа. ТӀаккха дуьхьа бахам а боцуш, Далла хьалха гайта дика а доцуш дуьхьа дуьсур ду шу. Лаьтта бух бахана хьулбан меттиг лоьхуш. Кхечу махка бевда меттиг лоьхуш дуьхьа. Амма массо а агӀор шайна дӀа ма къевлина. Дехьа гӀалгӀашца аша барт эгӀийна, вукху агӀор Дагестанехь болчаьрца аша барт эгӀийна, Гуьржийн махкахь болчаьрца аша барт эгӀийна, Украинехь болчаьрца аша барт эгӀийна, Европехь болчаьрца аша барт эгӀийна. Мичахьа битина аша шайн некъ, цхьана а агӀор бода некъ битиний аша шайна дуьхьа? Цундела хӀаллакдийр ма ду шу, довда меттиг ма яц шуна. Тахана Кадыров Люлька дуьхьа Дубайхь а, жуьгтийн махкахь а, Израилехь а шен меттигаш ю бохуш ву. Цигахь эцна гӀишлош ю цуьнан, дина шен ден цӀарах цхьа храмаш ю цуьнан, идолопоклонников. ЦӀулли маьждигаш дуьхьа. Циге вадур ву ша бохуш ву, ну, цуьнан кеманна цӀоганах тесна долуш дахлур дуй циге? Маса витаг тасалур ву ша цӀоганах дуьхьа? Дерш довдалур дуй цу агӀорхьа? Ткъа иза цуьнан генавер вуй? Дубайхь цкъа тӀеоьцур ву иза. Но тахана дуьненахь долу хьал Ӏийса вевзинчул тӀаьхьа цара эккхор ма ву шайна юккъера дуьхьа. Генавалахь, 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 дукха генавалахь дуьхьа, тхайн хьал дика дац хьуна эр ма ду цуьнга цара, оцу жуьгташа, бедуинаш дуьхьа. Израиле вадур ву, Израиль яхлур йолуш ма яц, хӀаллаке кечйина ма ю Израиль. Мича гӀур ду шу? КъотӀалйинарш. Бовда меттиг юй шу, йитиний шайна тӀехь меттиг? Ца йитина, хӀаллакхир долуш ду шу. Иштта дуьхьа тахана оьрсашна юкъахь а, гуьржашна юкъахь а, кхечарна юкъахь а барт эгӀош, нохчийн къам дуьхьа хӀаллакдеш ду. ТӀам тӀе хоьхкуш а хӀаллакдеш ду, КадыровгӀар террорист бу бохуш хӀаллакдеш ду. Юха цхьана агӀор гӀо доцуш шу хӀаллакхилийта, иштта дона барт эгӀийна массо а халкъашца дона. И болх бу тахана хӀокху жуьгтичо беш берг а, жуьгтийн зудчо беш берг а, шиммо беш берг. Шуна некъ ца биташ, цхьана а бовла, цхьаьннге тӀеэцийта а шуна, цхьаьннге шуна гӀо ца дайта дона, беш болх бу кхара дона. ХӀорш шуна ца хаьа, хӀорш къотӀа бинарш бу, жуьгтий бу хӀорш дона, жуьгтий. Уггар боьха жуьгтий бу. Шу кхетам ца хиларца, шуна тахана дуьненан бахам безарца, шу Ӏеха а деш, хӀаллакдеш дона. Шу некъах дохуш. Шу Ахмат путь тӀедерзош дерриге а дона, къам. Ахмат путь. Делан некъ тӀехь ма дац шу. Делан некъ ма ца беза шуна. Цхьаммо боху тхуна Ахмат путь ца беза, тхуна Делан некъ беза бохуш стаг вуй шу, хьан гучувалал чеченаш. Цхьаъ гучувалал суна. Кадыровга, тӀом мила вуй муфти бохушинга, я Дурдега, Мордега дона. Цхьаьнга хӀун аьлла аша, аьллий аша цхьаммо тхуна Делан некъ беза, тхуна Ахмат путь ца беза аьлла стаг вуй шу юкъахь? Вац. Араваьхьа стаг вуй шу? Вац. Шу Делах кхоьруш дац, шу Ахматах кхоьруш ду, Люлькех кхоьруш ду, Дурдех, Мордех кхоьруш ду шу. ТӀаккха шул баккхий гӀазкхий бан а буй? Шул чӀогӀа боь боданехь долуш къам кхин а дуй дуьнен чохь? Цхьана а карор дуй шу лехши? Даже дӀо папуаш, хьуьнашкахула бевддеш болу папуаш бац шу санна боданехь дуьхьа. Царна-м хьалааш серло а го, шуна гуш ма яц и серло. Шуна Дела гуш ма вац, шуна Дела везаш ма вац, шуна Дела хезаш ма вац. Шул баккхий боданехь болу нах бан а ма бац кхин. Иштта хьал ду шуна, шу шайна хаа а хууш, шайна хаа а хууш, ца хаьара ша дара, шайна хаа а хууш дона, жоьжахати туьгуш ду шу дона. ХӀаллакдеш ду шу шайна хаа а хууш дона. Дала шуна юкъахь пӀелгаш тӀехь багарме, баларме бац бан. Дала царна ницкъ лойла, къонахалла, диналла лойла, чекхбовла, тӀамца къийсабала а дона, толам баккха а. Кхана, хӀан, ца бехира, ца хезира ма алалаш дона. Шуьга дӀа дукха баьхна шуна. Ас дуьйцуш, 30 шо тӀехдала шуна, 30 шо цхьа а пайхамар вуьйцуш хезний шуна, 30 шарахь дона хьехамаш бинера, къийсамаш бинера бохуш. Вац шуна Ӏийса санна оццул вахийна стаг вац шуна кхин цхьа а дона. Кхин цкъа а хезар вац шуна иштта дона.